3:30 ning maaga hungkang maaktuhan ang duwang lalaking ini. Napigahaabunan ning krudo ang sarong nakaparadang truck sa barangay Baskaran Darga Albay kang Abril 16. Ang nakadiskubre kang pangaabon, mismong ang tagsadiri kan truck. Imbis na si Taron, ipigtimbre niya muna ini sa opisyal kang nasambit na banwaan na iyuman na nagpaabot ning sumbong sa kapulisan. Sa pagresponde kang PNP, digdi man na kumpiskar kang otoridad ang 11 container jag. Host na tigagamit sa nasambit na modus, maging ang tricycle na gamit kang mga suspect bilang getaway vehicle. Ang style na method na gagawin nila, yung true sipon method, yung paihi. Sisip-sipin siguro yung doon sa bukasan, tapos true duman sa galon na dala nila. Doon sa insidente na yon is bale sa ilalim kasi nagtagas na nga, hindi na na-consummate. That's yung kasi itong biktima, ilang beses na siya na biktima ng ganitong same incident, wherein na-relay man ini ang satuyang istasyon, agad naman nag-inform sa mga nearby municipalities. Binisto ang mga sospek na sinda Fernando Balauro, 27 anyos, asin si Jeric Lolos, 37 anyos na parehong residente kang probinsya ng Sorsogon. Apwera kay Balauro asin Lolos, may kaiba pa ang mga ini na saruman na persona na duminulag. Apan hot pursuit ay apan paghuli nila dun sa dalawang suspek, yung isang suspek na serve as lookout na may darang motorsiklo, agara man pong tumakas going to Daraga Poblasyon, wherein hindi naiwan yung isang unit ng cellphone kaya nasa aming custody ngayon pati yung mga ebidensya for proper disposition. Napag-araman, naloy na ining modus kan mga sospek, kung sain ang mga kataraid na probinsya ang target kang grupo. Pigpapabakal man subot kan mga sospek ang mga naabo na krudo sa mas baratong presyo sa saindang probinsya. Sa presente, nasa angatan ning theft ang duwang suspitsado. Para mientras man na nakaluwas sa karsel ang saro sa mga sospek, matapos na ini ang makapagpiyansa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.